Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, Bismillahirrahmanirrahim. Walau anna ahlal qura amanu wattaqu lafatahna 'alaihim barakatim minas sama'i wal ard, walakin kadzabu fa akhadnahum bima kanu yaksibun. Qalan Nabi, "Ya ma'syaral muhajirin, khamsun tulitu bihinna wa an tudriku bihinna." Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Buatlah yang mulia yang sama-sama geutanyoe muliakan, kepada Abu, Umi, ma'a keluarga yang terhormat yang sama-sama geutanyoe hormati, kepada seluruh Dewan Guru Sedayah Bustanul Huda, terkhususnya kepada Tuan Hakim yang adil lagi bijaksana, terkhususnya kepada seluruh pendengar yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ma'asyiral muslimin, sidang pendengar yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sering that geutanyoe kalon, baik nyan bak sosial media atawa bak dunia nyata. Ternyata bumoe nyang geutanyoe donya nyoe dalam keadaan bahaya. Artinya, dalam keadaan neupeutreun bala lé Allah, kan nyan? Maka, peue penyebabnya sehingga Allah Subhanahu wa Ta'ala neupeutreun bala dalam nanggroe geutanyoe uroe nyoe, na neutukon? Na neutukon? Maka dalam watée nyang singkat nyoe, geutanyoe akan tabahas saboh judul pidato nyang geutanyoe garis bawahi ialah limong boh penyebab neupeutreun bala lé Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ma'asyiral muslimin, sidang pendengar yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala pernah dijelaskan di dalam Al-Quran, surat Al-A'raf ayat 56, peue neukheun lé Allah, Bismillahirrahmanirrahim. Walau anna ahlal qura amanu wattaqu lafatahna 'alaihim barakatim minas sama'i wal ard, walakin kadzabu fa akhadnahum bima kanu yaksibun. Neupeugah lé Allah, seandainya penduduk nyang na dalam nanggroe nyoe beriman dan bertakwa, sungguh neulipatkan akan rahmat nyang na di langit atawa di bumoe. Akan tetapi, neupeugah lé Allah, penduduk tersebut dusta terhadap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya Allah Subhanahu wa Ta'ala neupeutreun bala dalam nanggroe geutanyoe disebabkan perbuatan geutanyoe. Rupa-rupanya, penyebab uroe nyoe neupeutreun bala lé Allah Subhanahu wa Ta'ala, geutanyoe uroe nyoe ka salah jalan. Geutanyoe uroe nyoe ka salah untuk taberiman kepada Allah. Bukti nyata, Rasulullah pernah neukheun dalam saboh hadis, peue neukheun lé Rasulullah, na neuteupeue? Na neuteupeue? Hana. Neupeugah lé Rasulullah, "Ya ma'syaral muhajirina, khamsun tulitu bihinna wa an tudriku bihinna," neupeugah lé Rasulullah. Hai kaum muhajirin, na limong boh penyebab neupeutreun bala lé Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyang mana limong boh tersebut bék gata terjerumus, lôn beudoa bak Allah beuneupelihara gata daripada limong boh tersebut. Man na neuteupeue lé peue limong boh tersebut? Nyang likot na neuteupeue? Hana. Maka neupeugah lé Rasulullah nyang pertama, yaitu pemimpin hana lé dimeuhuköm deungon Al-Quran atawa hadis. Uroe nyoe ka nyata kheun haba Rasulullah. Takalon uroe nyoe pemimpin nyang na bak geutanyoe uroe nyoe na dimeuhuköm deungon Al-Quran atawa hadis? Na. Na. Di saat na salah saboh peukara dalam nanggroe geutanyoe uroe nyoe, di saat dimeuhuköm lé pemimpin geutanyoe, soe nyang leupah uroe nyoe, ureuëng nyan menjadi raja dalam nanggroe tanyoe nyoe, bukan? Soe nyang hana péng uroe nyoe menjadi budak dalam nanggroe tanyoe, meskipun ureuëng nyan beutôi nyoe, bukan? Na neutukon pakon pemimpin sehingga lagée nyan uroe nyoe? Na neutukon? Dikarenakan uroe nyoe tajadikan kepada sidroe pemimpin kan takalon dalam segi agama, akan tetapi soe nyang tem jok péng? Bukan. Makanya 100 ribée jok geutanyoe, 5 thon dipeungeut geutanyoe. Nyoe bukan? Ma'asyiral muslimin, sidang pendengar yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Nyang keudua neupeugah lé Rasulullah, yaitu zina taanggap biasa. Uroe nyoe ka lahé haba Rasulullah. Bék tapeugah bak laén, i Aceh mantong uroe nyoe sang-sang ka wajéb peuzinaan. Ha, neupatéh, neupatéh. Takalon uroe nyoe ipeugah pasal zina, pernah di macam bagawa bila zina. Bukti baroesa di Banda Aceh na neukalon peugah konsep, na neukalon. Nah, kiban neukalon, meunyoe tanyoe beungéh terhadap perbuatan tersebut, han tajak. Tetapi uroe nyoe jak keudeh u Banda Aceh, troh keudeh u Banda Aceh, meusapat inong agam, joget bareng, peuék bak sosial media. Lheueh geutanyoe bangga dalam peubuet perzinahan, tapeuék lam bak sosial media uroe nyoe. Singoh beungoh beudôh kanu buka HP, oh, ku teuh cukup lagak konser di Banda Aceh. Pindah keu aneuk muda. Geutanyoe ureueng peubuet geutanyoe bangga, ureueng kalon uroe nyoe bangga. Nyoe bukon. Makanya uroe nyoe lagée nyoe geutanyoe rasa dipeutreun bala lé Allah Subhanahu wa Taala. Ma'asyiral muslimin, sidang pendengar yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Nyang keulhée neupeugah lé Rasulullah, yaitu pedagang dalam keadaan kecurangan. Neukalon uroe nyoe pedagang dalam nanggroe geutanyoe, asai nama abéh barang dalam keudè, asai nama meurumpok nyang namanya kekayaan, ka abéh urusan, hana masalah deungon meusupet gob. Takalon uroe nyoe bukti, di saat jibloe barang bak geutanyoe, yum lagée yum pura-pura. Hana patéh buah. Uroe nyoe tajak geutanyoe taba bak keubanan padé u keudè. Lheueh jibloe murah taék droe-droe dalam keudè 50 kilo ék. Nyoe bukon. Tetapi uroe nyoe di saat tanyoe tabloe barang meulalui awaknyan, bahai peubuet ureueng meunggah. Alèh nyan tapeuduek boh mamplam dua boh ateueh cék, iék 2 kilo siteungoh. Nyoe bukon. Nyoe bukon. Maka deungon wak nyan kheueh uroe nyoe neupeutreun bala lé Allah dalam nanggroe geutanyoe. Ma'asyiral muslimin, sidang pendengar yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Nyang keupeuet neupeugah lé Rasulullah, yaitu le that ureueng han tem boh jakeuet. Jakeuet merupakan garis besar dalam Islam. Keu nyoe, rukon nyang keupeuet rukon Islam peue teuma nyan? Ha? Peue teuma nyang keupeuet? Neuyue peuteubiet jakeuet. Na di antara geutanyoe uroe nyoe leubeh leubeh lé Allah Subhanahu wa Taala. Di saat ka troh nyang namanya boh jakeuet, hana tem boh jakeuet uroe nyoe, malah neusepele uroe nyoe nyang namanya huköm Allah. Alah, keupeue taboh jakeuet uroe nyoe? Alah, teungku ka mantong si tajak u blang. Nyan ban tanggapi terhadap ureueng nyang kaya-kaya uroe nyoe. Maka deungon wak nyan kheueh uroe nyoe Allah Subhanahu wa Taala neupeutreun bala keu geutanyoe. Keupadit ka lheueh? Keupadit ka? Keupeuet nyang teurakhir neupeugah lé Allah na neuteupeue, Rasulullah na neuteupeue. Na neuteupeue nyang teurakhir? Nyang likot na neuteupeue? Hana. Neupeugah lé Rasulullah nyang teurakhir adalah kerusakan disebabkan penyebab manusia. Neukalon uroe nyoe keurusakan nyang na di laôt. Neukalon uroe nyoe nyang na keurusakan di gunong. Soe salah uroe nyoe? Nyoe jalan manusia. Nyoe, nyoe kan? Takalon uroe nyoe dipeugah bermacam bentuk wisata lé manusia. Meusapat ureueng keunan mandum-mandum na nyang lawan jenis, sehingga pemerintah Allah geutanyoe bubak. Meunan cit nyang na di uroe nyoe di gunong, di gunong. Jinoe ka masyhur that jinoe nyang ék gunong nyang muda-muda, nyoe bukon? Nyoe kan? Di saat geutanyoe ék gunong keudeh, na nyang seubahagian ngon tanyoe luweue hana mutôp aurat. Roh keudeh geutanyoe meuseunang-seunang deungon nyang namanya nikmat Allah. Dong foto meunoe, dong foto meudeh, sehingga nyang namanya keuwajiban nyang neupeurintah lé Allah tinggai, nyoe bukon? Na uroe nyoe takalon ureueng peuék bak sosial media, ateueh gunong kai peugah jamaah. Na, hana kan? Nyang takalon uroe nyoe luweue sikhan, dong foto bermacam jenis. Nyoe bukon. Deungon wak nyan kheueh uroe nyoe Allah neupeutreun bala keu geutanyoe. Ma'asyiral muslimin, sidang pendengar yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Daripada sekian le haba nyang geutanyoe peuteubiet, nyang jeuet tacok bahan pegangan ataupun intisari. Uroe nyoe geutanyoe ka tateupeue penyebab-penyebab neupeutreun bala lé Allah keu geutanyoe. Mari lé geutanyoe uroe nyoe tatinggalkan peukara tersebut. Seb Syahralon, geutanyoe rasa thon-thon nyang awai dalam keuadaan haru-hara bala. Mari bak thon nyang barô nyoe geutanyoe tatingkatkan amalan dan keubaikan geutanyoe. untuk neubi ridha lé Allah dari langét atawa di bumoe, leubeh-leubeh lom geutanyoe ukeue akan tarumpok nyang namanya bulan suci Ramadan. Neupeugah lé ureuëng awai teuingat lôn, meunyoe mantong padé dalam blang, tulo pasti jitempo sabe. Hana guna taudeb dalam dunia Tuhan, meunyoe Allah beungéh keu geutanyoe sabe. Lagak guna óh watée tapandang, ureuëng jak u blang óh watée meusigoe padé. Mari geutanyoe uroe nyoe rakan-rakan taberiman kepada Allah, bék neupeutreun bala keu geutanyoe sabe. Akhirul kalam, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.